Go, go, go. Ta anai mơră. Sa pơs. Sang pơs. Anai, klan Bidara. Bidara năm. Tŭm anai. Ta kơ ƀuh sa pơs. Kuai biă, kuai. Sorry. Anai. Sa pơs. Tuh. Sa pơs anai, dêh anai, anai, anai. Sang, sang dêh. Yua truh yơh dêh anai, dêh pơs rai. Yua ôh ƀai. Čem. Bar añ pơ sang klă ñu anai. Mŭt nao glai anai. Ñu mơ̆ng ñu rai. Glai ih, glai ih. Truh sang klă ñu, ta kơ ñu anai. Prŏng anai. Kai răm anai. Wah, čar. Mơ̆ng kơ 7 mơ̆ng 8 mơ̆ng anai. 8 anai. Ră ba ră ôh, mơguah đơi. Ăt ƀuh anai. Yal đơi sang ră anai. Mơguah kơ anai đơi hăng ră anai. Anai kâo čuh anai yơh kâo, kâo kuai. Kâo kuai anai pơ anăp đơi. Sa pơs. Kơ anai anai. Tăp sa pơs anai. Tăp sa pơs anai. Đa sang anai. Anai anai, mơ̆ng hiam tăp kơ rŏ. Klan Bidara anai, dua yang đŭng dih. Công ty ƀing bươn mă hăng kan đĭ klan anai sa hơt. Ih, rai anai čan, klă ôh. Rai anai. Či klan anai kruh ƀu dih anai. Mă dih biă ôh, biă ăt mơguah anai. Anai klan sa pơs anai. Ơi, ba anai anai, dih anai. Čang, čang, dih anai.